Padeien eo vez lavaret. Goude-se neuze daoust hag ez eus ur feminin. Ur vaouez hag a zo mat hag e anv e vije lavaret, nebeutoc'h veze lavaret, met lavaret memes tra, hag hon eus bet klevet meur a gant. Honnezh zo er, er vadegezh, pe lec'hennoù zo, vije lavaret er vadegenn, pe N hag S zo terminaison féminin. Ha goude-se, pluriel de forme de féminin. Madegezed. Setu eveloc'h, diwar an aze e oa peadra, setu an aze oa ul lodenn deus ar pezh a vez anvet patrimoine, benn ar fin, hag adarre oa ket bet soñjet e skrivañ en holl. Peogwir e galleg, e galleg ouezoc'h e veze met er stumm. Lavaret un madeg, des madeg, c'est une madeg hag e.